nasiglat, naalerto, ken naaliptak. Dayta timpakita dagiti barangay officials manipod kadagiti nagduduma a barangay ti Pasuquin, Ilocos Norte iti naangay a Kauna-unahang Fire and Rescue Olympics nga indaulwan ti Bureau of Fire Protection ken Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council. First ever nga narami dito Municipal to Pasuquin dito Fire and Rescue Olympics apo. Dito partisipasyon ti 33 barangays divided into 5. So ti partisipasyon ito ikat dagiti bumarangay mutlaeng barangay officials ken dadto nga pa nga pati barangay apo. Dito yung Rescue Paralympics ket narami detoy tapno ma-enhance ma-training apo dagiti kakailan tayo iti Pasuquin no da ka mandidigra ipanggap ti uram no naman apo ti dadto pa nga didigra nga mo itoy. So dagiti kami bumarangay apo ti usuda ti first responders iti barbarangay da iso nga nagkaroon kami ti idea nga matrain da amin apo tapno usudan to ti first responder. Maragsakan launay ni Sangguniang Bayan member Rodolfo Ian Benjamin Valdez II iti daytoy a programa. Ket mamati isuna ang nakaadal dagiti opisyales kadagiti barbarangay iti naarami da programa. Maragsakan tayo as chairman iti DRRM committee the municipality because the first ever Fire and Rescue Olympics was successfully launched today, of course with the participation of over 33 barangays clustered into five clusters. This is a very timely and relevant activity because especially no sir, it's summer, mataas yung temperature, and then we have common occurrences kasi in Pasuquin, grass fire. So this activity aims to boost the skills of our, if you notice community based ito. So we have participation of actually the barangays, yung talagang locals within the area. So this is a very important initiative by the local government unit through the BFP and the MDRRM, sir, for to train our responders to basically so they can respond better, faster, and more efficient. Most especially, sir, that in Pasuquin, magkakaiba yung landscape natin. We have 11 coastal barangays. Okay, ready yung nakaposition na? Remaining is mountainside barangays. So this will give the BFP a really hard challenge when it comes to respond. So by this activity, we are multiplying. We are multiplying our assets. We are multiplying our force to force response to this, sir. In the future, wag naman sana. Kabayatan na imbatad ti maysa kadagiti SK Kagawad iti barangay Sulungan adakkel a kapadasan daytoy kadakwada. Ket makunada akaya dan ti agrescue kadagiti agkasapulan ti tulong. Adamot sir dagiti basic sa dagiti pinag first aid kit sir dagiti dapat ket mas may met kumano agaten dati seminars about dagiti rescuing sir like this sir tapno dagiti adapet dagiti may agbuya ko man sir tapno mas amudan no kasano tumayan no ada victim nga maano sir tapno amudan to Brian dano kas pagarigan awan pa first responders nga may sir. Iti agdamakit may panpanama nga adun tupay ti programa para kadagiti opisyales iti barangay nga idaulwan ti MDDRM ken BFP. Manipod iti ili ti Pasuquin, NPI 2 News Portal Ilocos.